Ech sinn elo 39 Joer bei der Gesellschaft an ginn ech alt emol gefrot, wat motivéiert dech 39 Joer bei enger Gesellschaft ze sinn? Dat war am Fong ee Wuert, wat mech all déi Jore begleet huet. An dat Wuert heescht Verantwortung. Mäin Numm ass De Cecco Sandro, ech komme vu Rëmeleng, ech hu schonn éiweg do gewunnt. Bei mir ass dat esou, ech hunn och schonn éiweg hei geschafft. Wéi ech hei agestallt gi sinn, mat 21 Joer, huet dat Ganzt net Südgas geheescht. Ech mengen, ech sinn elo deen eenzegen, deen nach hei ënnert der Compagnie Générale pour le Gaz agestallt ginn ass. An elo, wou ech a Pensioun ginn, heescht dat Ganzt dann elo Südenergie. 1990 hate mer eng 550 Kilometer Netz am Ganzen hei. A mir haten 9 Gemengen, déi 9 Südgemengen, wou mer Gas beliwwert hunn. Och déi nei Kilometeren, déi mer verluet hunn, mir sinn haut bal op 1.200 Kilometer Leitung. E bësse sinn ech natierlech och stolz iwwer dat Netz, wat mer elo hunn, well da kommen am Fong zwou Firmen, eng aus Frankräich, eng aus Däitschland, déi kontrolléieren eist Netz reegelméisseg. Déi Jonge luewen eis dann ëmmer, wat fir gutt Netz dass mir hunn. Mee u sech ass eist Netz eent vun deene séchersten, wat ee wäit a breet siche geet. Ech muss awer och soen, esou eng Aarbecht mécht sech net eleng an ech hat och Chance, ech hat richteg Chance ëmmer gutt Leit ze hunn. Kann ech nëmmen Chapeau soen an deenen einfach iergendwéi wëll ech hinnen och dofir Merci soen.